nimero 10. Bann minis invite nimero 10. Le ministre, le ministre s'assoit. धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिन्दमः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं Parti so bann let, mo pe koz zis enn parti, hein. 18 miliar inn pran. Dan dolar, dan ero, pou fer kwa? Ki ou'nn trouve? Inn servi pou donn bann ti kopin. Mo pa le rant dan bann detay, mo'nn dir sa dan Lasanble. Ki bann ti kopin ki inn ede, ti fer stimulus package. Stimulus package inn donn kisannla? Mo krwar nou tou kone. 18 miliar. Ou kone konbien lintere nou pe peye? 400 milion roupi lintere. 400 milion roupi lintere nou pe peye. Alor, ki mo fer? Mwa, nou, sa gouvernman, nou travay, nou'nn akimil rises, nou'nn gagn larzan, me nou, kan nou ena larzan enn kote la, e lot kote nou pe pey 400 milion roupi ki pe sorti depi dan pos tou dimoun, dan fon piblik, mo'nn deside, mo dir, nou ranbours sa bann det la. Nou pran larzan ki nou ena, ki nou'nn akimile, ki nou, nou'nn travay, nou'nn gagne, e nou ranbours sa 18 miliar la pou nou pa pey sa 400 milion roupi la sak lane. Sa ki mo pe fer. E ou a deside ou si li pa dan lintere sa pei la e pa dan ou lintere pou nou fer sa. E mo kone mwa, mo kapav dir ou aster la, sa 400 milion roupi ki nou pou koumans ekonomize dorenavan la, me sa, nou pou kapav servi li pou amenn plis devlopman ankor.